Seo an scéal Cóisir sa Choill. Rúise líse lochóg go luar maidin. Léamh sí amach as a leabh bheag teolaí. Bhí si bís. A brella a bhí an. Bhí si 5 bliana díisina. Bé cóisir tí am an seo má fáil beg féin sa chrán. Sa se le féin. An sin, hiisi síos agus heol si takes buin sa buise chuig a cáirde go léir sa Choill. Cóisir mo hachanacht, bí an. El. Hosa líse obair. Tá go leor le duna am an nniu. Siise agus í ag timireacht thart. Ní bheith má ábalta luga dhéana lom héin. Bé cuide wim. Chuir sí gluach a bhrancach. Gling, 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 gling. Hello? Hai, go dé mar atá tú. Líse lothógaide. An good tú lom má heach beg a glána. Bé cóisir an a nacht. Cíte dearfach, a dragar an francach. Baine me soltas. Níor bhada gur phléas gan francach tríd an ball sa chrán. Sesin agus é cimmel sa chóta. Mo leisceal faoin dochar a charil, tá Paul seo beg bídeach. Well, Sa líse go brónach. nach cuma. Ní léneart níis. Thosa siad an obair agus gláán siad an Paul ó bhain go bár. I gceann nuair a chluig, bhí an áit deas gláán. An sin réite siad bíad de gach cinál. Bog agus crua, fuair agus sé. Dá gáirde go léir. Ag 7:00 thosa na cuairteirí ag tíocht. Bhí idir éisc, anmhíthe agus éon na spéire an. Seolú cuireadh chuig na slúite. Nach deas an rud ag cóisir a bheith siúil. Tháinig na héisc le chéile I mála gorm. An scodan, an runnach, an brechas an brodan. An dúlacín, an portán, an clochan agus an plobán. Bhí siad ag snáb agus ag lapadal hart san nisce. Dáhah siad chud deasin gur híl an rún gur bháilis ceanna ihe. Ach, ní ré. Bhí féchar frag in híar ghailóg I lár an locha, nar tháinig an cuide. Bhí sé ligannta cí mars gnáthó. Géir dá seo, meastú? Sa sesin le hos na mhór. Léis sé an nóta beg bán agus léimh sé náirde de freab. Cóisir? Wahoo! A scráid sé agus thuir sé a bhróga damsa. Thaithin an damsa go mór le féchar frag. As go brach leis. Bhfuil brídín agus bríon broch isteach chuig an Cóisir. Bhí siad burt lán le gab. Blep, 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 blep. Sa siad san déan ro. Blep, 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 blep. An sin bhí siad spíanta. Hí siad síos in nacla na górsanna I gcéiche na béile. Siúd isteach leis na drancadí. Thug síle son go bhríon. Tá bharú le bhríon. Sa síle. Céhiad na strandsearí. Níle sam, a dragar bríon. Cuid ceistarú. Suas le síle chuig na drancadí. Blep, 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 blep. Bhí an banna ceol rás. Bhí fidlacha, gitar, piano, dard agus barán acu. Chuir siad na hanmhíthe ag rince cosa in áde. Bhí siad go léir súgach I measc a gáirde. Áhar íochar frag. Tá amach a damsalum. A scart micín mucad híle. Bhí a lámh agus a chosa ag gimocht lús lasrach agus bhí trogal híle. Ní mar ró hínta faoin ceanse a bhicín. Ach, banna me tríal as. Bhí an banna ceol ag sinnim tango. Haring cátlín cut Fred fia amach ar an orlar. Bhí cáil a gut go raibh sí misnúil, bródúil, confach ach spríúil. Bhí crí Fred in a bhéal. A leid de lústar. Rinne sé hecht níhil an rithim a chuineal ach bhí sé seo deacair.
Leanna cátlín stras na nárlár I fi lán seol. Bhí si a gar go hiantach ar fad, le na gúil na siada agus péad nua bróg. Thosa Fred ag bringlódí. Fred, tá rada le a hell. Fred bocht. Bhí gráinneog ag bogad I hart sa fáil agus I bra sásta le féin. Cha sí rá orach le gur maidin ag códú a chud spící go léir, agus sinis na hanmhíthe lugde go raibh sí ag gabhar go hálinn. Chonaic sí cáirde nach mhaca sí le fada, an capal, an tasal, an chluide, an mhó, an slúgán, an cuinín. Bhí chuile rud bio ag a Cóisir. Nach deasa. Sa Gráinne, Sílam go méid Cóisir am na bhrela féin. nuair a bhí na hanmhíthe si sa hála ag dansa, cé a tháinig go seach ach tíormod an dú an ála. Nach fád an lá tháinig mu tú a bhachail, sa Fred fia. Níor thug díormod ardid behead. Thóla sé an ceol agus as go brach leis. Thosa sé go rince le na 8 gus. Skittledy ai. Scáirte. Skittledy ai. Fe denúmad níor lach sé sos. An sin, lí sé an nárlár muil marmh. Tá me thuirseach tríochta sa sesin agus rid sé thuúla. Lean fiachra frág ag pochlaimlí leis. I níor agus siar, an nún agus an nál. Bhí an ceol ag galar nús na gaeilge agus happy fiachra an deis. Ní gach lámh ach Cóisir ar siúil sa Choill, bích is ad. Lean sé leis ag lusca ag glóba agus ag rince. Hain an dansa go mór leis. Bhí sé lán de bhrí. Is beráil an bheith pochlaimní. Scáirte. Pochlaim. Thosan na hain ag chana go bín. An smólach, an spidóg, an londamh agus an ánleog. Lean siad leo agus cheoltead an na gríochaiste. Lúló lálí. Ní rá éon stád leis an sprí. Deitú cuimhín cuileog a níos an spéir go tobam, agus thurling sé an nús ar hertzógín féid. Lig sé scrádas. Rólia búlia, colónas rac. Nach ionintach an rac mar sin féin a cháirde. Thosa an broch ag dansa leis an madra rua. Smuoine. Bhí an cod agus an loch ag súgur le chéile, agus bhí na héisce ag snámh thart leis a gceol. Bhí an chearc agus an cuileach, an gandal agus an dhé ag clabrach lo sa charneal. Juk, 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 juk. Lean na hanmhíthe orú ag bant solta sa Cóisir go dead an lei. Iad go léir faoi thuimhneas agus faoi thó. Ach, ar dead hir, hits an darchadas agus siúd isteach le ceann na híthe. Bhfuil tarsin na hanmhíthe agus réite siad le galháile ceann ar cheann. Bhí ihe hálanta I níomh acu. Chá siad buchas ó chraí le líse lochog agus iad a gimocht. Bé mu iráis an bblion se thugan, a scáirt siad. Bé míle fáilte roimh. A dreagar líse agus í ag ménach. Bháil na hanmhíthe loch ag an mailte féin iste sa Choill, agus níor bhada gur hit tosar an níche de réir mar hit de lugan na gola. Chas líse as a fón póca agus lí sí siar go stanna sásta.